Dos Korintionan ocho, Enkurashamentu pa generosidat. Awor, rumannan, nos ke laga boso sa di e grasia di Dios ku a wòrdu duná den e iglesianan di Masedonia, ku den hopi prueba di aflikshon nan abundansia di goso i nan pobresa grandi a rebosá den e rikesa di nan generosidat. Pasobra mi ta duna testimonio ku segun nan tabata ta por, i mas ku nan tabata ta por, nan a duna boluntariamente, rogando nos ku masha súplika pa e privilegio di por partisipá den e mantenashon di e santunan. I esaki no manera nos a spera, ma promé nan a duna nan mes na Señor i na nos, segun e boluntat di Dios. P'esei nos a roga Tito ku meskos ku ántes el a hasi un kuminsamentu, asina tambe e kompletá den boso e obra di grasia aki. Ma meskos ku boso ta abundá den tur kos, den fe i palabra i konosementu, i den tur seriedat i den boso amor pa nos, mira pa boso abundá den e obra di grasia aki tambe. Mi no ta papia esaki komo un mandato, ma pa proba, dor di e seriedat di otronan, e sinseridat di boso amor tambe. Pasobra boso konosé e grasia di nos Señor Jesucristo, ku ounke e tabata riku, sinembargo pa boso motibu el a bira pober, pa boso, dor di su pobresa, por a bira riku. I mi ta duna mi opinion den e asuntu aki, pasobra esaki ta pa boso bentaha, kendenan tabata e proménan ku a kuminsá un aña pasá, no solamente pa hasi esaki, ma tambe pa deseá di hasié. Ma awor, kaba di hasié tambe. Pa meskos ku boso tabata asina boluntario pa hasié, asina tambe e por wòrdu kumplí dor di e medionan ku boso tin. Pasobra si e boluntat ei, e ta aseptabel segun loke un hende tin, no segun loke e no tin. Pasobra esaki no ta pa fasilidat di otronan i pa boso aflikshon, ma pa tin igualdat. Den e tempu presente aki, boso abundansia ta un provishon den nan nesesidat, pa nan abundansia tambe por bira un provishon den boso nesesidat, pa por tin igualdat. Manera ta pará skibí, Esun ku a rekohé hopi no tabata tin di mas, i esun ku a rekohé poko no tabata ta falta nada. Tito su ministerio na Korinto. Ma grasia sea na Dios, kende ta pone e mesun preokupashon pa boso den kurason di Tito. Pasobra no solamente el a aseptá nos petishon, ma komo ku e mes ta masha dediká, el a bai serka boso di su mes boluntat, i nos a manda huntu kuné e ruman, kende su fama den e asuntunan di evangelio a plama den tur e iglesianan. I no solamente esaki, ma el a wòrdu skohí tambe dor di iglesianan pa biaha huntu ku nos den e obra di grasia aki, kual ta wòrdu atministrá dor di nos pa e gloria di Señor mes i pa mustra nos boluntat, tumando prekoushon pa ni un hende no desakreditá nos den nos atministrashon di e ofrenda generoso aki. Pasobra nos ta pèrkurá pa hasi loke ta onorabel, no solamente den bista di Señor, ma tambe den bista di hende. I nos a manda huntu ku nan nos ruman, kende nos a komprobá hopi bia i a hañ'é diligente den hopi kos, ma awor mas diligente ainda pa motibu di su konfiansa grandi den boso. Pa loke ta Tito, e ta mi kompañero i kolaborador meimei di boso. Pa loke ta nos rumannan, nan ta mensaheronan di e iglesianan. Un gloria pa Cristo! P'esei, publikamente dilanti di e iglesianan, mustra nan e prueba di boso amor i di nos motibu pa gaba boso.